Мин инженербын диэн сенатор Вячеслав Штуров этиитинэн тэриллэр куонкуруска Чурапчытааҕы техническэй колледж устудьуоннара Иван Белин уонна Валерий Сергеев тыа хаһаайыстыбатыгар туһаныллар электрическэй күрүө модела диэн үлэлэринэн кыттыахтара. Чурапчытааҕы техническэй колледж студеннара Иван Белин уонна Валерий Сергеев быйыл сэттис төгүлүн ыытыллыбыт республикатааҕы научнай-практическай конференцияҕа энергетика, электротехника уонна сибээс секциятыгар тыа хаһаайыстыбатыгар туһаныллар электрическэй күрүө модела диэн темаларынан үһүс миэстэни ылбыттар. Онуоха уолаттар билиҥҥи мас күрүөлэри солбуйан электричество көмөтүнэн бааһыналар, оттуур ходуһалар күрүөлэрин, сүөһү-сылгы хааччахтарын хайдах тутар туһунан толкуйдаабыт бырайыактара киэҥ сэҥээриини ылбыт. Ыччаттар бу макеттарын сүрүннээн эргэ телевизор чаастарыттан таҥан оҥорбуттар. Онуоха биир мас күрүөнү тутарга төһө мас кэрдиллэрин, айылҕаҕа төһө хоромньу тахсарын, төһө үйэлээх буоларын барытын суоттаабыттарын түмүгэр, маннык электрическэй күрүө экономика өттүнэн быдан барыстаах диэн быһаарбыттар. Онон бу кэскиллээх бырайыактара олоххо киирдэҕинэ, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо үлэлэрин-хамнастарын биллэ чэпчэтэрин, табыгастааҕын биир санаанан бигэргэтэллэр. Бу тоһоҕолор диэн бу туохтар, остуолбалар. Бу предупреждающай туохтардаах разметка. Онно бу аккумулятордаах. Күнтэн энергия кэлэр. Ону сүөһү дьэр буллаҕына. Ис да тас да өттүттэн киирбэттэр даҕаны, таххыбаттар даҕаны. Тыа хаһаайыстыбатын үгүс хайысхатыгар туһаныллыан сөптөөх үлэни-хамнаһы чэпчэтэр соруктаах үлэлэрин салҕыы сайыннаран, тупсаран, сылын ахсын ыытыллар республикатааҕы Саха сэлигиэргэ быйыл кыттар баҕалаахтарын туһунан этэллэр. Онуоха уолаттар салайааччылара Василий Феоктистов санаатын маннык үллэстэр. Быйыл сайын ыытыллыахтаах Селигер программаҕа кыттаары дьабыт. Бастакы этабын аастахпытына, иккис этапка киирдэхпитинэ, бу матыыбытын өссө тупсаран оҥорон биэриэхпит этэ. Валерийдаах Иван тыа сирин үлэтин-хамнаһын кыра эрдэхтэриттэн билэ улааппыт буоланнар, аныгы ньыманы олоххо киллэрэн тыа хаһаайыстыбатын үлэтин-хамнаһын чэпчэтэргэ туһулаабыт бырайыактара кэскиллээх, үтүө түмүктэрдээх буоларыгар эрэнэллэр. Анна Захарова, Эдуард Макаров, Евгений Калачев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.